tayo mata na po itibiyang ti DILG Lawag. Taada dito impaka mo ti Department of Interior and Local Government. Dito ipan na kayo robot ti programa NEO Plus when iti newly elected officials performing leadership for uplifting service para kadagiti opisyales iti Lawag City. Sigun na ni LGOO Local Government Officer, Operations Officer Charis Garma. Ada itiket kaslamet la iti dati ngem ada dagiti baro ang mainayon kas kuma iti innovation. Kinunana nga iti panagpataray ti gobyerno ket saanen akasla di dati at tradisyonal diket kasapulan nga agnayon kas iti ag-innovate kinda dumapay tapno ti may sang individual makapag competition ken mapaduras nga listo iti masakupan na may naigtida ito nalawag ni Garma. Ano ito yung programa ket saan lang nga para kadagiti baro anabutusan ng opisyal o diket pakairamanan pa yan dagiti na re-elect. Inay na dahito ket may uswat iti dahito yung may abulan ti Hulyo kenam naman na nga amin na dagiti opisyales sila ito itata nagundaway ket makipag-partisipar. Imono na nimpaka mo ni Garma ang manam na mga tugawan ni opisyales kaya posisyon da into no Hunyo at 30 no into no Lunes. Tingin tayo man dito paseti na panagasarita. Yeah. Iti opisina ako niya ada detoy namnamain tayo nga programa para kadagiti newly elected officials kuna immediate nga NEO Plus niya newly elected officials they plus na they performing leadership for uplifting service. So kasalamat lang dagiti dati no pero ada lang to dagiti kabaro nga maipan as innovations no aglalo ti amuyo ka apo ket ti pinagpatari ti gobyerno ket haan nga ti traditional ang kaslaidi no kailangan nating mag-innovate, kailangan nating magdagdag tapno no makapag tekonahon nga ti kaya tayo anya makipag competition or kaya tayo di cope kada ito very fast na changing ng pace no ng governance natin. So yun po, there will be a NEO Plus starting this July. Executive and legislative yes po. Basta NEO elected officials po. So executive and the legislative. How do you re-elected mga kawati kasla training na mo? Ada sir. Tingulong kami ko na tayo nga NEO, newly elected officials, karaman da ako. Ayan, kasla-kas may nga set, no? Although, ada DJ, ko na tayo nga pang-categorize nila, kasla ko man ni incoming mayor, ket damdamon na unay, niya, akas, ngayon, so, awag tayo kanya na ket newly minted, no? Na official, and then we have the re-elected, mga ganon. Pero, as a group, no? They are called the newly elected officials, either newly minted ka or either re-elected. Game damit na mag-participate ka natin. Yes, hopefully, yeah. So, naman sa ako nga makipag-participar da, aya, kadete kasi paramet lang kanyada detoy, document kastagat meted damit, they gusto nga serbisyo, no, by discharging their duties and functions sa kanilang naelektaran na posisyon. Kasi nagkabay Ti paset ti panagsarita ni Local Government Operations Officer Charis Garma kadati pala ang programa ti DILG NEO Plus newly elected officials performing leadership for uplifting service. Kasapi ko mata magunodan man na po Lawag City dagiti nagduduma apong pamadayaw lang iti pa nag-perform da nga napintas balit ilaan kat ado dagiti nauawat da. And of course proud na proud mo dagiti Tagalawag City kaya ito itatang nagunudan da. Dito nga makita no kas ano mo't nga agtrabaho dagiti nagdudumang department at all-in-one kat masapul nga aday ti panag kay sa tapno no damit laeng ti makita nga kakasto nga resulta na tanusan nga kakatinunusan adati saan nga pa nagikinawatan kinada dagiti gaps agad ti mangitunda apon opengahan nga agbalegi kinhan nga magunudan dagiti kalikagom ti may sa lokal a gobyerno.